Horasma damang dainang na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Anggiat ma di bagasan hai pasok kita di pangaramutyon ni dibata manguduti parnguluon silehonon ni dibata dope dihita ganuk marsada-sada. Atong damang dainang adorang sorapita manangion nata ni dibata pangido kami dohot hormat asa unang lupa hita menekan subscribe jala mengkomentari dohot membagikan video on asa anggiat lamrarat hata ni dibata tu liat portibion jala gabe pasu-pasu dihita hamuliaon digoarni dibata. Atong damang dainang martangi ang mahita jumulo. Damen di dibata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti hati-hati ng pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Hata ni dibata dihita ima di Jamita Minggu tanggal 22 Juni 2025. Dienet sian Lukas bidualu ayat 26 rodi ayat 30 sia. Damang dainang hujahama dihita gaduk marsada-sada tapai hutihu ma. Marlayar nasida tuluat Gadara todokon ni luat Galilea. Asadung tardarat ibana dapot sama sada halak isi ni hutai partod di nahodar. Nunganan niya lelengna dang olo be marabit jaladang olo mian dijabu diaka parbeda ado ibana. Alai di sidi ida Jesus mangangguhi ibana manukap di jolona. Jala gogoma suara nama dok. Marhua hotuau Jesus anak ni dibatana tumimbuli. Welek-elek ko unang awar sahi. Ay didokon Jesus dotod di nahodari ruar sian jolmai. Nunga jojot di soroi ibana. Gabe diratei jala dibeakon halak ibana lao mga ramuti. Alay dirapu ito di ido aka ihoti jala di hida-hida ibana tuhalongonan. Disukun Jesus ma ibana. Ay isay guarmo gabe didokma loksado guarhu. Ay torop dotod di najahat sorang tu ibana. Laos dielehele na sida ibana, unang dipaksa na sida turun tu banotoru. Alay adong madisidi robiani, babi sa punguan na balga na majapali, gabi dipangido, asa diluwas na sida mabongoti akai, jadi dioloy ma. Gabi ruar matodi na jahati siyan jolmai, dibongoti ma akka babi i, jadi marbubur ma, nasa punguan babi i siyan rurar, tutao, laos mate mogap. Alay dong diida akka par mahani na masai, mapurus manasida, dibaritahon mai di huta dohot diak kaladang. Gaberuar manasida mernida ng masai, nidapoton ma Jesus jadi jupang nasida mahalak, na jahati, marabit jala marroha, udul di lambung nipat ni Jesus, jadi hatahutan ma nasida. Alay akka na marnida sai, ido pabuahon tu nasida marpangalahon ni, hamamalum ni na sinorangan ni akka, todi nahodari. Jadi dia elek-elek saluhut pangisi ni luat tumaliang Gadara maibana asa sumurut sian nasida ay biahaton si tutudo nasida. Las bongot tu parao maibana laos mulak. Dia elek-elek halak na tinadikon ni todi na jahatido ibana naing donganan na ibana nian. Alay di palao do ibana nin nama. Muli mahotu jabum pajojor masaluhut na binahin ni dibatatu ho. Jadi lao do ibana, dibaritahon ma disadok tani nasa na binahin ni Jesus tu ibana. Ido sahatna. Damang dainang molo tapay hutihu do baritahon tung macay menarik do jala adong do gudang makna na taida sian trupukon. Alay boy idaot tado nunga tung macay gudang akka na pinatupan ni Jesus di bagasan pakobasyon na niida ni sisean secara langsung jala na pinabotohon ni Jesus marhite-hite akka upama-upama di bagasan parnguluon na sida rap dohot Jesus. Parnguluon ni akka sisean rap dohot Jesus. Alay sipata kudang jolma na mardidasa merasa longang. Karena memang apa yang dilakukan Yesus na binahin ni Jesus mabahin jol matar halomong. Halongangan na binahin ni Jesus
patuduhon huasona naso adong menandingi. Alani dia muna manami na nami adorang so turpukon nunga di patuduhon Jesus huasona marhite-hite na pamenakon alugo na doras ima di tao. Jupalaw akasisean berlayar manang tutao Roma alugo na tung matsay doras. Badai, ombak, jala udan na tung matsay doras. Tahutan do na sida jala mabiar situ tu. Haperapdo na sida doho Jesus. Alayang go Jesus, modom do Jesus, jala mabiar kasisiani gabe didungoy ma Jesus. Itu bisa kita lihat boy taida di perikop sebelumnya. Dung didok na sida, buasa modom huali Jesus sampai ia hami tahutan. Ahma didok Jesus. Menak maho alugo. Sonang mahonin na. Jala menak do alugui sude. Badai pun segera berlalu. Gabi longang ma gudang jolma. Longang ma nang sisean. Gabi marsipadohan ma akajolma madok. Isi ulaning ibana. Buasa dohot alugo pe. Olo uduk tu ibana ninna. Alani dia muna manami inanami. Waso ni Yesus melebihi apapun. Sebab alam pun tunduk kepada dia. Alam pun tunduk kepada kekuasaan Allah. Kekuasaan Yesus. Ainunga dilehon di bata. Tu Yesus huaso. Ima. Lahu patu pahon. Halongangan godang di tonga-tonga ni Portibio. Termasuk ditupuk tesadarion di hamuna amanami inanami. Taringot na dipauduk ni Yesus. Ima sahalak nasian gadara. Dipauduk Yesus. Todi nahodar na adong di bagasan jolmai. Huangso ni Yesus dada holan pamenakon alogo. Pamenakon Portibion. Pamenakon haguturon ni Portibion. Alay huaso ni Jesus. Ima marhite-hite. Huaso ni debatasi tolusada. Debatana manopatanoon. Jesus Kristus na paluahon. Jalator di parbadia. Di bagasan hatolusadaon. Ido guar ni mingguta. Minggu na parjolo dung Trinitatis. Taida ma. Hat si tulus sa daon ni debata, margogo do manotong, marhuaso di tonga-tonga ni Portibio. Nang di ngoluta damang dain. Nang di ngoluta marhuaso do debata. Bahkan berkuasa terhadap alam, berkuasa terhadap manusia, dan berkuasa terhadap yang jahat. Ima sibulis. Taidama, marhuaso do Jesus, manaluhon, todi nahodar. Ido tema ni mingguta. Jesus manaluhon todi nahodar. Adong sahalak di luat Gadara, mardonokon luat Galilea, ditiki na tardarat Jesus dohot akasisiani, dung sipul na sida siang tao, tu tepian ni tao manasida, jala didapot Yesus sahalak isi ni hutai, isi ni gadarai, atau dinahodar. Yang dirasuki oleh setan, yang dirasuki oleh roh jahat. Nungana niya leleng nadang ulo marabit. Jaladang ulo miyan dijabu. Dia kaparbada ado ibana. Alani dang adong be. Bui ibana songon jolma na somal manang jolma na normal. Dangolo be merabit dang adong be ila di ibana. Dangolo be ibana mian di jabu. Dang adong be sihol ni rewhana marsaur dohot keluarga. Jala say di parbada ado ibana. Di inganan-inganan na sunyi. Naso adong parsauran dohot na asing. Jala saherana makatay do ibana dohot akan na marhuaso di Portibion. Ima todi nahodar.
roh-roh jahat na sedang berkeliaran, na sedang berusaha mangarongom akajolna. Ido ulaw ni sibulis. Naing mangela-ela jolma na tinoppa ni debatay. Alani dia muna manami inanami dang adong be ila. Sala dang adong be sihol ni rohana marsaor di perbedaan di kuburan do ibana. Menak di lalay bana di si. Alani dia muna amanami inanami di si di ida Yesusi mangangguhi do jolmai. Jala manukap di jolo ni Yesus. Guguma suara nama dok marhuaho. Tuahu Yesus. Anak di mata na tumimbul. Huilik-ilik ho unang awarsahinin. Ditada to dinahodari do Yesus. Diboto do ya Yesus anak ni di mata na tumimbul. Jala diboto do marhuaso do Yesus. Asa unang mangarsahin na sida. Tayo dama di sida mang dainang tod dinahodar atau roh jahat kenal dengan Yesus. Ditada do huaso ni Yesus. Naboy parwarhon na sida sa sitong na. Busi sahod do tod dinahodari. Busi sahod do ibana. Jala dipakai sibolis do jolmai laho gabi jolma na sega menjadi orang yang rusak. Maka lihatlah siapa saja yang bersedia membuka dirinya kepada iblis, dia akan rusak jala busi saudak ya dame pakilalaan ni. Ale taida ma ditada do. Kata kunci sian ayat 20 waluon ditada to dinahodari do Yesus anak di mata. Ditada simbolis do isay Yesus Kristus. Boydo taida sian perbandingan na ditiki Yesus laho tudulok. Laho Yesus jala diujuni simbolis. Ali Yesus bahen mabatuon gabi roti. Diboto simbolis do natuk do Yesus patupahon saluhut na. Diboto simbolis do natuk do Yesus patupahon batui gabi roti. Alay dangolo Yesus diujuni. Didokon Yesus ia jolma dang holan sian roti mangulu jolma. Alay sian hatan ni dibatado. Ditada simbolis ino. Ditada todi nahodarido Yesus. Jala ditiki disuruh simbolisi. Yesus marnida luat portibion tungmat say gudang. Ida ma molo disompahoaw di homa saluhut naon. Alay Yesus dangolo diujuni. Ala diboto Yesus si sompaon holan di batado. Dang marna jora simbolison. Nakuk maho tudolok. Dabuhon madirim. Asaro di bata mangurupiho. Lihat. Diboto simbolisido. Natuk dogogoni di bata mangurupi Yesus. Anak nai. Alay duduk Yesus. Si sompaon holan di batado. Dakpola ujunanmu au. Ay holan di bata. Bapak kido. Amak kido. Nabuhi kusomba. Alani dia muna manami na nami sa ulan na ditada. Sibulis do. Huaso ni Jesus. Ditada sibulis do. Huaso ni di bata. Sampai-sampai dia mengatakan. Hai Yesus anak Allah. Unang au arsaki. Dipakilalahon mulu haruar akaton dinahodari sian daging ni jolmai dangadong beinganan na. Jadi damang dainang tapamanat jo wasa jolma bui kerasukan setan. Kenapa manusia bisa kerasukan setan? Nah parjolo bui do alani fisik na, psikologi na, daging na lemah.
Sehingga iblis sibulis mamakai gabi dalanna. Merasuki di partodion nagale boydo sibulis masuk ke bagasan pargolota. Alani ikut togudo haporsyauta. Alani ikut margugo do hita. Di bagasan nama kaporsyai di bata. Unang gabi sibulis mangela-ela hita. Napaduahon dia mu nama nami na nami. Ulodo dipakai sibulis jual mana asing pamasuk koni tu hita. Ay gudang do hagugoon ni sibulis sa stong. Gudang do hagugoon ni sibulisi. Alay boy do iba na pamatehon, boy. Boy do iba na masusay pikiran, boy. Boy do iba na mabahen ragam ni nahatsit di bagasan pargoluan, boy. Boy do iba na mangaleon kesuksesan, boy. Alay satokin doi jala manegay saluhut jolma. Alay dia muna manami inanami na soboy diulahon sibulis ima panguluhon. Holan na pamatehod do diboto sibulis. Alani unang loas dirim di parsulapak sibulis. Jujut do taida dia muna manami nanami halak sorop. So binoto aha didok. Ali gudang dope dihita halak batak. Na jujut mangakui nunga masuk be todini opui. Jalo nunga makatai be opui tu hitanin. Alani dia muna manami nanami sotung porsea hita disi. Sotung porsea hita disi. Ikon manotong do hita. Di bagasan hagugoon na siyan di bata. Asa unang di parsulapak sibulis hita. Ditada do di bata. Ditada porsea do sibulis. Namar hagugoon Jesus. Namar hagugoon di bata. Alay dang makaporsehahon diri. Tidak mempercayakan dirinya kepada kekuasaan Allah itu. Idoy barna dia muna manami nanami. Hita pe, sutung gabi, holan sekedar porsea hita. Alay dang makaporsehahon diri ta asa marhuaso di bata di bagasan parnguluta. Alani manatita dia muna manami nanami. Unang sekedar menada. Alay pasahat madirim tu di bata. Ay sibulis pe ditada do di bata. Ay sibulis pe ditada do Jesus. Alay dang dipasahat dirina. Kita tatada do Jesus. Tatada do di bata. Alay ikut tapasahat madirita. Tu di bata ay ibada do tumopahita. Alani dia muna manami inanami. Busi saon sibulisi. Busi saon to dinahodari. Ay didokon Jesus do asaruar to dinahodari siyan jolmai. Nunga jojot disoroi ibana. Gabi diratay jala dibiakon halak ibana lao mangaramuti. Alay dirapu ito diido akka ihoti. Jala dihida-hida ibana tu halongonan. Nunga jojot ibana disoroi. Nunga jojot ibana di pature-ture halak. Alay maradu dipasung, maradu diratei, maradu dibiakon halak ibana. Asa unang ribut, asa unang gutur, asa unang manusai ganug jolma. Alay dihida-hida ibana tu halongonan. Dihida-hida ibana to dii paluahon akaratei. Jala dirapoi to di nahodari do sude. Akarate na binahin ni jolmai asa unang gutur ibana. Disukun Jesus ma ibana. Ay ise do guarmo. Gabidok ma loksa. Ay gudang todi na songgop tu ibana. Todi na jahati seorang tu jolmai. Ibana guarna loksa. Maribu-ribu, marloksa-loksa, gudang situ tu. Todi na jahati. Di parngulot tapi ate damang dainang. Gudang do begu ate. Begu da jojot ta ciptahon sa diri rupani. Ay gabi adong do istilah dihita lumobi di halak batak. Na mamalihara begu gajang doi. Adong begu gajang. Adong begu nur-nur. Adong begu atuk.
Nasongon dia do buasa gabe adong targoari sudeate. Adong begu atuk na boy mangatuk do ulaning. Adong begu nur-nur na buhado na manurnuri do. Lalu adong begu gajang na tumatse gajang situ do. Jadi beragam. Todi na hodari ro tujol mai. Baru ulu tatutung jamu ni halak tanpa ada bukti nyata nang memelihara begu gajang doon. Ita dokso ngoni. Alani ikon manat do hita diamu nama nami ina nami. Marnida saluhut nama sa di parnguluta. Silok sa guarna. Ay tumatsay torop do. Ibana disi. Aka todi na hodari. Alani manati tadiamu nama nami ina nami. Di bagasan parngulot tahun sola nai manati ta. Adong do memang nabui parwar honi. Ima guarna ilmu okultisme. Namernida todi na jahat. Kerasukan roh jahat. Ciri-ciri na boha. Gaya na boha. Buido idaoni akajol mana botosa ilmu sisongoni. Alani heado rata ida jol mana kerasukan setan. Na sorop rupani sahera nama katai di bagasan suarani opukta. Mirip do suarana opukta. Tapi gimana tatangi homa ape olo hita gabi terhanyut tu situasi ini. Manat tita dia muna amanami inanami. Dilek-elek akato dinahodari do Jesus. Unang dipaksa na sida turun tu banua toru. Unang dibuan tu jurang nina. Naing na sida berkeliaran. Berusaha. Laho mangilik Jesus. Asamian yan na sida. Berkeliaran manang marwaso di Portibio. Alai disi adong mababi di robean sa punguan na balga macapali. Gabe di pangido asa diluwas na sida mangbongoti akai. Jadi dioloy ma. Dioloy Jesus do. Ala di pangido asa tu akka babi ima. Masuk akka to dii. Asa unang mate na sida dihilala. Tu akka jurang manang banua toru. Alai Jesus Kristus ta. Diboto do na dumingga jala halongangan nunga di patupa ibana marwaso do ibana. Tu todi manang ahape. Todi nahodar. Marwaso do Jesus patupahon. Jala menaklukkan. Pamatehon todi na jahat. Tabering madamang dainang. Di sada sisi dioloi Jesus doi dipamasuk tu akka babii. Alai taida ma kabiruar matod di najahati sian colmai dibongoti ma akka babii. Saut do akka to dii masuk tu akka babii. Jadi marburbur ma sapunguan babii sian rura tu tao los mate mogap. Ala nabusi saon hohar dang olo marsaur. Jala ulaun na sosumado naing disakapi akatod dinahodari di boto Jesus day marhuaso do Jesus palua honi gabe lao sa diri do akka babi i sa tabi namang dainang lao sa diri do akka punguan ni babi i tu jurang manang turura gabe laos mate mukap idama alogo peboy do di pamenak Jesus Kristus. Todi nahodarpe boido di pamenak Jesus jala di pamate. Maka Yesus anak Allah sanggup melakukan apapun. Gari hamatean boy di taluhon ibana. Marhite-hite wason di debata di pahehe Jesus Kristus. Ima nahumokop pita di bagasan pargolota. Alai dung di ida aka paramahani na masay mapurus manasida.
Dibaritahon mai di huta dohot dia kaladang. Gabe ruar mana sida mernida nang masai. Didapoton ma Jesus. Jadi jupang nasida mahalak na zati. Merabit jala marroha. Hudul di labung nipat ni Jesus. Jadi tahutan ma nasida adong pembaharuan total. Ni ida jolma pembaharuan totali. Taida ma disida mang dainang. Tidak ada yang terlalu rusak untuk diperbaiki oleh Yesus. Tidak ada yang terlalu rusak untuk diperbaiki Yesus. Dangadong natung macai sega situ tu nak kita peda mang dainang. Pardosa na gudang na disonggopi akka todi na hudar. Na disonggopi akka todi ni hagiot di portibion. Hagiot ni dagita. Posrohata marwaso do debata paluahoni sia diri taon. Gabe jolma na hasea musehita. Gabe jolma na uboto na dinggan bahita. Ida ma perubahan total na binahin ni debata. Pemilihan ni debata. Hasil roha di debata. Tu jolma na dirasuki na disoropi to dinahodari. Hasil ni rohanai. Mabahin ibana berubah total. Taida ma damang dainang. Nunga marabit ibana. Jala hudul ibana dilabung ni pat ni Jesus. Mananginangi na nihatahon ni Jesus. Alay akan namar ni dai longang. Huhutdo. Dipabuan na sida sama na sida. Aka halongangan aka hamamalum na pinatupan ni Jesus. Ima halongangan taringo tu hamamalum ni na sinurangan niya katod dinahodari. Jadi dia lekelek salut pangisi niluat humali ang gadara maibana. Asa sumurut siya nasida ay bihaton si tutudo nasida. Laos bongot tu parau maibana laho mulak. Busi saon jolma. Isinumaing mon. Buasa boy di bahin ibana songoni. Buasa boy di patupa ibana songoni. Gabi dilik-ilik na sida ma. Jolma naong malumi. Naong gabi waras. Naong boy normal songon jolma na biasa. Gabi di boto ibana ila. Merabit maibana, marsaur maibana doot, halak na asing, bahkan mendekat kepada Yesus. Alay, di palaho, jolma do, ibana. Muli maho, tu jabum ni na Jesus do. Ala, naing mangihut ibana tu Jesus. Pajojor masaluhut na binahin ni di bata tu ho. Jadi laho do ibana, dibaritahon ma, disadok, hutai nasa na binahin ni Jesus tu ibana. Napinani ido ni Jesus. Jadi saksilah. Marsaur mahodohot keluargam nina. Baritahon masadok na binahin ni debata. Tuho nina. Bersaksilah tentang apa yang sudah dilakukan oleh Yesus. Alani dihita saluhut na damang dainang. Nunga malum be jolma. Na disonggopi to dinahodari. Dipatuduhon ma di si Jesus marhuaso. Pataluhon to dinahodar. Jesus marhuaso manaluhon saluhut. Di bagasan portibion. Marhagogoon na songod dia petukdo ditaluhon Jesus. Saula nari gari hamatean boy ditaluhon. Jo hamatean di dia do sorok mi. Jo naroko di dia do hamonangan mi. Alay debatado namar huaso. Alani dia mu nama nami inanami. Ise na punasa debatasi songoni. Hita akan porsea. Roma hita tu ibana. Pasahat madirita. Mungkin adong na porsea do petaringo tu si songoni. Padao may siyan parngulot tadamang dainang. Pasahat madirim tu debata. Pasahat madirim tu Jesus Kristus. Asamago akatod dinahodari.
ay tuk do Jesus paluahon hita. Dang tuk akai pasonako kita. Dang tuk akai mapargogoy ho kita. Dang tuk akai mangalehon hagogoon di hita. Holan Jesus, holan debatado. Alani dia muna manami inanami. Yesus sanggup melakukan apapun. Budang jolma na tarhalomong. Budang jolma na marnida jalan membuka mata di pampahenan di Yesusi. Buhahita. Budang do halongangan di bagasan pargulota. Apa saat madirita tu debata. Tu Yesus na marhuasoi. Tu debata na marhuasoi. Marhuaso ng manopahita. Marhuaso ng paluaho kita. Jala marhuaso na pargogoy ho kita marhiti-hiti ton di parbadia. Asaboy hita bersaksi. Pabuahon aka pambayanan ni debata. Gabe si tidangi. Gabe si tidangi di pampahenan ni debata. Tarida matutui siyan parulaota. Pakatayota parangita. Sekali lagi marhuaso do debata. Manaluhon sa luhut hagogoon di portibyon. Marhuaso do debata. Marhuaso do Jesus Kristus. Manaluhon si bulis. Ala di pasahat dirita. Tu ibana na marhuasoy. Debata ama, anak, do tod di parbadia. Asa di parbadiay hita. Di pargogoy hita. Gabi jolma na dinggak kita. Gabi jolma na hinalomohon ni rohani di bata hita. Taboto ma na patupahon akka nauli na dinggan do di bata di nguluta. Taboto ma damang dainang di pature do hita. Songon jolma na di songgopi to di nahudaron. Hita pe di pature do. Di pature do hita gabi jolma na duminggan. Gabi jolma na hinalomohon ni rohani di bata. Jala di bahen do hita boy denggan marsaor. Dakolan diinganan na sunyi hita di halongonan. Dakolan diinganan na sunyi hita na mabahik kita marsak. Unang ulo hita di ela-ela sibolis. Ay sibolisi. Boydo mangela-ela hita. Seolah-olah diberikan kesuksesan. Seolah-olah diberikan jalan keluar. Tapi no, percaya itu hanya sementara. Alay padan ni debata, waso ni debata, sanggup do. Paluahok ko, paluahok kita damang dainang, daging do todita, marhaluaon, rodi saliling gililing na. Tahapor siya'y ma, debata, anak do tod di parbadia, na marhuaso di parangulota, jalagabe si tidang imahita di parangulota. Pinuji ma di bata di bagasan huaso na nagudangi. Jala, dapotan mahita, di asi ni rohana. Ay ala asido rohana marnidahita. Iban na di palua hita. Mulyate ma di bata. Amen, martangyak kita. Mulyate ma di huali di bata manami marhiti-hiti atam na badiyay. Dapot nami matutupang at tusiyon. Tukdo gogom manaluhon sa luhut gogon ni portibyon. Maradu hamatean pe ditaluho kodo ali di mata marhiti-hiti Jesus Kristus. Napabotohon dangadong gogo lumubis yan gogomi. Alani ajari hami pasahat diri nami. Mulo na di ela-ela si bulis do pe hami alani akatodi. Todi na mangarsahi pikiran nami. Mangarsahi roha nami. Roma huwali Tuhan, mangalehon todimi, pamalup pami, gabijolma, na sumantol mo ni roham mahami di pargulon nami, asi roham di hami Tuhan. Mulyati madiho Tuhan, pargugoy hami mga tusi hatami, uhut mangulahusa. Holan di bagasan Jesus Kristus Tuhan si Panguluhan. Amen. Holan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.